Дьэ уонна кыайыылаахтары наҕараадалааһын. 65 киилэҕэ чемпиону уонна иккис, үһүс миэстэ буолбут бөҕөстөрү наҕараадалыыр Беларусь Республикатын көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын кылаабынай тренерэ Иван Янковскай. Иван Янковскай биһиэхэ манна Дьокуускайга хаста да кэлэ сылдьыбыта. Өссө иллэрээ сыл кыһын Ньурбаҕа биһиги аатырбыт бөҕөспүт Европа түөрт аан дойду биир төгүллээх призера Владислав Андреевы улахан спортан атаарыыга кэлэн ыалдьыттаан барбыта. Уонна оттон билэргит курдук Билигин кини наҕараадаланар Андрей Бекренев, Белоруссия Республикатын чемпиона, Орто Халыма улууһун ыччата. Дьэ, бу тураллар 65 киилэ Кыайыылааҕа уонна призердара Маннык үөрүүлээх түгэни көрөр наһаа үчүгэй, ол гынан баран оттон бары биллэҕит билигин санкциянан сибээстээн Россия уонна Белоруссия спортсменнара улахан түһүлгэлэргэ кыттыбаттара наһаа хомолтолоох. Ол гынан баран син биир үчүгэй кэмнэр кэлиэхтэрэ диэн биһиги эрэнэ кэтэһэбит.